Por fin, ta bay haci algo cu e cas di gobernador, pero no ta na Savaneta, sino esun cerca di Wilhelmina Park. Nos ta imagina cu mescos cu nos, hopi hende lo ta puntra kico ta e futuro di e cas oficial di gobernador banda di Lagun, ya cu tin hopi aña den mesun estado y no ta mira cu ta sirbiendo ningun proposito. Recientemente, sin embargo, nos a mira un aviso di prensa caminda nan ta invita contratistanan pa duna un oferta pa drecha e cas di gobernador. Dia 8 di november proximo, e contratistanan mester entrega nan oferta y lo habri nan pa 9:30 di mainta den oficina di censo. Nos ta comprende cu gobierno kier renoba e cas, pero no cu e idea pa e bay sirbi como e vivienda di gobernador manera antes. Plan mas grandi pa construi un cas nobo ta sigui vigente, pero mas despues. Na prome instante, nan lo drecha e facilidad pa asina e por bira un lugar pa tene actonan oficial, entre otro, encuentronan cu bishitantenan di afo y gruponan di nos comunidad, ya cu e oficina di gobernador ta hopi chikito pa encuentronan asina. Tambe, e lo mester sirbi pa tene recepcionnan oficial, ya cu awor ta gastando sumanan grandi na hotelnan cada biaha cu tene un recepcion, siendo cu ta existi un bunita facilidad cu por sirbi perfectamente pa actonan social. Den edificio lo instala ademas oficinanan cu ta liga cu e operativo di gobernador. Lo bay haci e entrada mas impresionante y apto pa e doel nobo cu lo haya. Mediante reconstruccion lo habri cierto cuartonan pa asina crea mas amplitud pa ricibi gruponan di hende. Lo tin un bar y otro facilidad mas grandi pa cater na un grupo mas grandi di hende. E plan pa construi un cas nobo pa gobernador na dilanti di e cas actual ta keda na vigor, pero e no tin un prioridad halto na e momento aki. E cas nobo lo mester fit den e desaroyo di Lagun como un atraccion pa e comunidad y bishitante. Pa Noticia di Anochi, Emily Hudson. E desaroyo nobo rond di cas di gobernador, sin duda, ta un parti integral di loke mester ta e cara di centro di nos capital.